بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. ИтталгӀачу хӀиджрин бӀешеран юьххьехь Ӏусман пачхьалкхан коьртехь Сулайм ал-Аввал олуш волу паччахь хилла. Сулайм ал-Аввал заман чохь Ӏусман пачхьалкхехь бехаш хилла болчу керстанахера цхьацца ямартлонаш а, цу пачхьалкхан новкъарлонаш а гучуйиллина. Цундела Сулайм ал-Аввал цу керстанахана чӀогӀа оьгӀазвахана. Амар дина цо цу керстанахе ислам дин тӀелацийта, дин тӀелаца реза воцург ве я махках ваккха аьлла. Цу кепара паччахьо дина долу амар цу заман чохь Ӏусман пачхьалкхехь хилла волчу шайхул-исламана дӀахезна. Шайхул-ислам бохуш долу даржа Ӏусман пачхьалкхехь вай заман чохь муфти санна даржа хилла. Цу заман чохь шайхул-ислам хилларг аш-шайх Ӏали Афанди аз-Зинбили олуш волу воккха Ӏелам стаг ву. ТӀаккха паччахьо дина долу и амар шена хезча, шайхул-ислам оьгӀазвахана, хӀунда аьлча ислам динехь нийса дац нуьцкъала керстанга дин тӀелацийтар. ТӀаккха шен духар тӀе а доьхна, дукха сиха паччахьан неӀаре вахана иза. Чуван пурба а дехна, паччахь волчче чоьхьаваьлла шайхул-ислам. ОьгӀазвахана, чохь Ӏаш Сулайм ал-Аввал хилла. ТӀаккха шайхул-ислама аьлла: «ХӀай паччахь, керстанахана нуьцкъала ислам дин тӀедожаде аьлла, амар дина ма боху ахь?» Сулайм ал-Аввал аьлла: «Хьуна хезнарг бакъ ду, цу кепара амар дина ас». ТӀаккха шайхул-ислам аьлла: «ХӀай паччахь, ахь дина долу амар шарӀан дуьхьал догӀуш ду, хӀунда аьлча вайн сийлахь волчу АллахӀа ла икрахӀа фид-дин аьлла, динехь ницкъ бар дац, динехь нуьцкъала дин тӀелацийтар дац. Цул сов, хьан дедас Мухьаммад ал-Фатихьа ислам була ша схьаяьккхинчу хенахь, кху гӀалахь бехаш хилла болчу керстанахана шайн дин лело маршо еллера. ЦӀена долчу шарӀан тӀаьхьаваза веза хьо. Хьайн дедас Мухьаммад ал-Фатихьа дӀабаьхьна болчу некъа тӀера вала а ца веза хьо». Цу кепара къамел шайхул-ислам дича, Сулайм ал-Аввал кхин а тӀе оьгӀазвахара. Элира цо: «ХӀай Ӏали Афанди, хӀай Ӏали Афанди, пачхьалкхан гӀуллакхашна юкъаэрта волавелла хьо, хьо маца саца дагахь ву?» ТӀаккха шайхул-ислам элира: «ХӀай паччахь, сайн декхар кхочушдеш ву со. Диканиг де алар, вониг ма де алар сан декхар ду. Сайн декхар кхочушдар бен цхьа а Ӏалашо яц сан». ТӀаккха Сулайм ал-Аввал элира: «ХӀай шайхул-ислам, и гӀуллакхаш суна Ӏаддита ахь. Суна хуур ду хьуна цу гӀуллакхех яккха ма-еззара йист яккха». ТӀаккха шайхул-ислам элира: «ХӀан-хӀа, хӀай паччахь, хьан эхарт галдоккхур долчу белхех хьо юхатохар, хьо ларвар сан декхар ду. Ас сайн декхар кхочушдер ду, цхьа кхин некъ а сайн лело безахь а». Сулайм ал-Аввал чӀогӀа цецвелира. Хаьттира цо: «И хӀун некъ бу? ХӀинца ахь деш долу хьехар ас дӀа ца лацахь, хьо лело дагахь верг, хӀун некъ бу иза?» — аьлла, хаьттира цо. ТӀаккха шайхул-ислам элира: «Нагахь санна ахь делла долу амар ахь юха ца эцахь, ас фатва лур ду хьо даржера дӀаваккха аьлла, хӀунда аьлча шарӀ галдоккхуш ву хьо, шарӀан дозанаш хедош ву хьо». Шайхул-ислам цу кепара къамел дича, Сулайм ал-Аввал юхавелира. Ша дина хилла долу амар юха ийцира цо. Иштта Ӏусман пачхьалкхехь бехаш хилла болу керстанах шайн дин лело маьрша а болуш, кхидӀа бехира. Шайхул-ислама цу меттехь кхочушдинарг шен декхар ду, хӀунда аьлча веза сийлахь волчу АллахӀа аьлла: «ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون». Шух цхьа тоба хуьлийла, нах дикане кхойкхуш, диканиг де олуш, вониг ма де олуш, боккъалла а уьш декъала хилларш ма бу. Сулайм ал-Аввал бина болу сацам нийса бацара. Цо дина хилла долу амар шарӀан дуьхьал догӀуш дара, ХӀунда аьлча вай динехь нуьцкъала дин тӀелацийтар дац. Ла икраха фид-дин, динехь ницкъ бар дац, динехь нуьцкъала дин тӀелацийтар дац. Цундела Сулайм ал-Аввал бохуш волчу паччахьо хадош хилларг шарӀан доза долу дела, араваьллера Шайхул-Ислам, диканиг де ала, вониг ма де ала. Муьлхха а Ӏелам стеган декхар ду иза. Къаьсттина и Ӏелам стаг нахана хьалхаваьлла валахь, и Ӏелам стаг цхьана даржехь валахь, имам валахь а, къеда валахь а, муфти валахь а. Цу Ӏелам стеган декхар дац паччахьо мел яьккхина йолу гӀулч ислам динехь нийса ю хӀара аьлла, исламан басар цу тӀе хьакхар, ислам динехь цо мел динарг нисдан хьажар. Муххале а цу кепара волу Ӏелам стаг паччахьо мел динарг ислам динехь нисдан гӀерташ, цу паччахьо галдаьлларг дича, и нийсонна тӀе хӀоттош а воцуш, цу паччахьехь долчу дуьненийн сатуьйсуш, я цуьнан таӀзарех кхеравелла, дин тӀе харцо юьйцуш волу Ӏелам стаг, цо деш дерг доккха зулам ду. Веза сийлахь волчу АллахӀа боху: «Ва ман азламу мимман ифтара Ӏала Аллахи казиба». АллахӀан тӀехь харцо юьйцуш волчул а тӀех зуламе верг мила ву? Иштта кхечу аятехь боху АллахӀа: «Къул инналлазина яфтаруна Ӏала Аллахил казиба ла юфлихьун». ХӀай Мухьаммад, ахь ала ахь, боккъалла АллахӀан тӀехь харцо юьйцуш берш декъала хир ма бац. Ӏелам стеган декхар диканиг де алар, вониг ма де алар ду. Ӏелам стеган декхар шарӀан дозанаш лардар, шарӀан дозанаш лардайтар ду. Шайхул-Ислам, рахьимахуллахӀ, Сулайм ал-Аввал олуш волчу паччахьан тӀе цу керстанахех къахеттина я и керстанах дукха безаш ца ваханера. Вай хьаха ма-дарра, шен декхар кхочушдан ваханера иза, хӀунда аьлча галдоккхуш дерг шарӀан доза дара, галдоккхуш дерг ислам дин дара. Вайн юккъехь хийлаза хеза вайна цхьа чӀогӀа тамашийна дош. Вай дуккха а адам арахь дехаш хиларе терра, кегийчеран хаттарш дукха хуьлу. Вай дукхахдерш керстанех махкахь дехаш ду, цундела кху махкахь хӀума лачкъо мегар дуй, кху махкахь хӀума ядо мегар дуй, кху махкахь хӀара дан мегар дуй, важа дан мегар дуй бохуша, хаттарш дукха хуьлу. ХӀан-хӀа, мегар дац, хӀума лачкъо мегар дац, керист валахь цунна зулам дан а мегар дац, керист валахь цуьнгара хӀума схьаяккха а мегар дац аьлча, цхьа чӀогӀа тамашийна дош хеза вайна. И керист нах ма чӀогӀа дукха беза шуна, и керист нах ма чӀогӀа ларбо аш олий, кхетам боцуш болчу наха цу кепара дош олу. Керист стагана зулам ма де, и керист валахь. Керист стеган хӀума лачкъа ма е. Керист стагера, и керист валахь, хӀума схьа ма яккха аьлча, цу керист нахех къахеташ я и керист нах дукха безаш дуьйцуш долуш санна хета царна. Я иштта шайна ца хетахь а, шайн кхин ала хӀума ца хиларна, цхьаболчара цу кепара чӀогӀа кхетам боцуш долу, галдаьлла долу дош олу. Вай элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамел хезначух тера дац цу нахана. Вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: бусулбачу нехан куьйгаллехь вехаш хилла волчу керистан зулам дина волчу стеган хьокъехь аьлла цо: «Ана хьажижуху явмал къияма». Къематдийнахь со хир ма ву цуьнан девхо. Цу бусулба стага зулам динарг и керист стаг воллушехь, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематдийнахь со хир ву цуьнан девхо аьлла. И керист стаг везаш ма ца аьлла цо, я цу керист стагех къахеташ ца аьлла, амма ислам дин лардеш, ислам дин гал ца даккхийта аьлла цо иза. Цундела керист стагана зулам ма де, керист стагера хӀума лачкъа ма е, керист стагера хӀума схьа ма яккха аьлча, цу керист стагех къахеташ бохуш дац иза, амма ислам дин гал ца даккхийта, ислам динан дозанаш хеда ца дайта бохуш ду иза. Кху ислам динан оьшуш берш къонахий бу, къуй бац. «Лакъад кана фи къасасихим Ӏибратун ли улил албаб». Боккъалла а церан дийцаршкахь масал ма ду, хьехам ма бу хьекъалин дайшна. Ва ахиру даӀвана анил хьамдулиллахи роббил Ӏаламин.